hei tid, så vi atter her ved noen nødgjøn parti av Gjerstamal. Og vi som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til henda parten av Gjerstamal. Og jeg er ferdig atter i det å spille, Paul, hva ligger til av hjertet i det? Det som jeg nevnte vidt til la meg være hjertet her. Johan Seidjana og Einløygen, altså. Jeg skal lese noen verser bare først da. Ja. Hetta taler Jesus, og han lytte opp eiesynne mot himmelen og sier, «Fæger tøymen kommet, gjør sånn tøyn tøyrmøten, for at sånne tøyn kan gjøre til tøyrmøten. Og så tog givet honom valgt i rødlån holdte, så han skal gjøre tøym og rødlån av et løyv, som tog givet honom. Og etter et avgjør løyv, at jeg kjenner til en øyneste sanne god, og ta noe til sendte Jesus Kristus. Og jeg har gjort hedor med at han er gjørende, vi har fullført verset som to, jeg har givet mer å gjøre. Og feir gjør til noe med, dår med at han tjatt her vid ordene, og jeg har tjatt her, Aren høymere vær. Jeg har åpenbæret navn til 4 mennesker, og to har givet mer. Jeg har høymene, de var og tøyne, og tog gass meg til, og de har helt i år tøyt. Og nå vet jeg de, at alltid tog ut givet mer fra det. Bare jeg ser, at da begynner den. Og i måneder vi og vi har lest alt kapitlet, det gjør det nå åren. Det drever det nå igjen til nøgnløyken. Og som jeg har også med til, så det nok så løye, at det skal være i Gamle Testamentet, for at ikke etter noen som her taler til møyen om øynløyka, og til annars kongabøk, etter 17 kongabøk, kapitel 4, og fra vers 8. Og her det en kvinne, og jeg har gift ved øynene av profetalærsvennen. Hun røpte jeg Elise og sier, «Tænar tog med over mine deier, og til vårt at tænar tog nøtteis, herran. Men nå kommer øyn, og i 8 tja hånden, og atler at kjera båar siner møyner til træler tja ser. Og at det løser at henta mamman, hon eim om øynløykene i familien. Akkurat, ja. At kjera han tar til træler, som misser han tar han. Og Lisa sier vi henne, hva kan jeg gjøre for det til? Si meg, hva hever du i husen om? Og hun sverre i tennelskvinna tog inn hever ikke annet i husen om enn krukk og vi olje. Ta sier han, for å lente røyløt fra øren, fra øtlom grannen tog innom, til om røyløt, lät det ikke være å få. Fær så inne lest dittene rett etter der, og sånn og tøynen, og hett oljene, og i ødel øyløtene. Så kvart de og fått skal du sette deg fra der. Hun fær nå fra hånden, og hun lastet dittene etter seg, og sånn og tøynen, ta rett henne i øyløtene, og hun helt i øy til. Ta i øyløtene var det hun fått, sier hun vi sånn, rett mer et øyløt enn. Men han sverre i, ikke øyløt etter, ta helt oljen og petet renna. Hetta kom hon og sier godsmannen, og han sier fær og sel oljena, og rinta skuld tøyna. Så kunne to og sine tøyne livet av tøy som av løyp. Og det som grøp meg i hesene det uttrykk noen, etter hesene stedet er godsmævren. Ja. Altså, ja.
En underfull. Det är en att kalla han godsmannen alltså. Etta kom hon och säger godsmannen. Ja. Etta kom hon och säger godsmannen. Ja. Det är jag hade helt inte helt att tillvilt att akkurat olja. Nej, nettopp. Som är i husen. Ja. Och kanske man helter att man helt läsas att hon har kanske inte och det vurderar oljorna. Att ta skilman är väl allt. Det är center av olja. Ja. Men det var olja. Ja. Och vi vet att oljan och i åren ofta visar till hela antarna. Så på tammatan kan man så alltså säga till att hon åtte hetta Luiva. Hvis vi brukar det till det andaliga, flyttade ivrig till. Hon hejer till Uysar, hon hejer till Uysund egna hus. Hon är så engagerad för ut så ett egna ötje för att få det som skulle brukas till världjänsterna. Bäg så att det slapp undan skulderna och att du kunde leva vidare, ja. Så jag hade det öliga gott på det. Och eisen till att hon kallar han godsmannen. Att det talar öliga störst in i akkurat det här skönliga och oskönliga. Nettopp. Det minns det att det är en av kallar godsmän. Det var ju en kvinna som blev inlagd av Klaxka sjukhus. Det var akkurat här. Den blev inlagd. Och i vidtjärnan var så att han var jag också är slett att han skulle dödja. Men så ringer en syster henne och säger att syster säger vi med att jag skulle ringa efter en godsman. Och ta i Jesus spurte för det skulle vara så säger hon att det kan inte samma vara på, säger hon. Så han var här till kom och han bygger för mig. Och han är väldigt samar ofta nu. Och nu ska det färre igen. Så jag vill ha en godsman av här. Ta i sig bötten om farväl. Mhm. Och jag säger själv ja, alltså. Det vill de gärna. Det var vår systrar. Och det var öliga gövvar. Och en annan syster var också inte gifte klax. Så färre. Och så skulle jag först vara samman vid henne där hon säger bötten farväl. Och så kom den yngre döttren först. Och det var bara som det blev himmel gör. Alltså. Att höra henne säga vid böttnen tryckning torra för sig. Mm-hmm. Och det enda som oftast vi gråter och nej mamma till alltid to. Hvis to ikke var, så var han ikke. For hun er jo født i en høym og alt det her. Og så den eldre, og så soneren til sørst. Og det var virkelig grøybande. Jeg sier det vet jeg i bilen men det var kort og det her hvordan det grøyb mot hjertet. Men alt dette gikk fyrir seg så vente jeg om han mot kajene, og det lossa av her, og det var slutt fyrir at det lukket som tangengren her kom inn og i sånn sjukrastånd. Alt var så stilt og frihet. Ja. Så hun er livet her, hun er tids det at linnatter, så sier hun at det er døylig hvis hun er høyene. De leser och filmer och så säger ganska akkurat om det. Och så är det en bön så sånt och playar. Så kör det här. Jag kan inte minnas vad akkurat vad det var jag tog fram. Men det är i samband med det som nu. Och jag minns att det att det men var ojeset hennes när og en løgjen var her. Han var så sterskere. Han kunne ikke være sterskere. Altså. Så får jeg også om sannsyn at gjerreren olje og et bostor ta
vi måste färre sjus i kvölen ska fra. Och man lunches här i Jerusalem till trön. Jag vill trycka på Samoina och till sådant annat i Jerusalem. Och så fördes det av och kände jag till att det var verkligen hemmast. Akkurat så har jag sett det vid Alise. Jesus knytte lärsvännerna till sån och av 17 för han in i det att han bär oss för dem som vi åren torra kom att trycka med. Och så allt det som här är som vi kan läsa om en löt och att du läste. Så var det i stället. Och det är så märkligt så var det en sorg i Åsaskolan var det en sorg funter om att trösta dig i kyrkan. Alltså trösta hur trösten kunde virka. Och jag var bjöd vi. Och här var prästren, tannöjden prästren Klagsrög. Och så var det våra andra röjsning. Och jag var syster att tala. Alltså till dig. Och tog jag till fram att jag är i ångan tog in där för att uppleva att en mamma kunde trösta sina barn som hände. Det blev verkligen trösta. Hon tog sig så lös vid dig att det var torra tröst. Som en mamma att göra det. Och alltså, det för en rik för en falska gråt. Bara jag var sån här aversion. Så jag är något att säga. Och jag får ta också om att det är som vi gärna vill ha fram och det eller som vi vet vill ha fram. Det är att det är innerlig löjt. Och det som Jesus säger. Typten och hatten och vitterna och allt. Allt är på plats alltså. Han över Jesus fick ju arbetet av ötlun hållt alltså. Så ja, jo. Alltså det är så ondfullt. Helt säkert och visst, ja. Ja. Så skilje jag ser ändringarna som vi läser i Gamla testament. Vara mamma och så lukt. Inte det hon skulle dörja, men hon skulle leva. Mävren var dejer. Och han var ju en tjänare kära honom. Och nu skulle hon halta fram. Och nu skilte jag han ägt. Han är i landfröjden och kunde inte betala. Och nu fattade henne. Men hon sökte i ögonlöjkan. Vi herran. Då profeten var årgods till folk. I Gamla testament. Han var året till folk. Ja. Men det var akkurat. Ja. Alltså profeten, han var ju han salvaje. Han var han salvaje. Och till folk, ja. Och han salvingen som attraherar så oljerna gärna. Ja. Det är akkurat som om att det är bindelige och i mittlen. Ja. Løsnene i gosser. Det er oljan i husen, og så tar han oljan, eller salvingen som er hele anten i profeten. Og herfra kommer løsnene eisen, ja. Men det er jo akkurat tog. Jeg var ikke om å ha høyre om salving og etter. Det är anten röjakon är så. Ja. Och här är alla mittlar till stigar att vi kunde enka salva vi av honom Jöklon Löjve. Ja. Det är akkurat det. Det är i Bibeln så är olja och fitte inte något negativt då. Alltså fitte vill ofta också räknas som negativt, men det är det inte i åren. Och här är ett uttryck, nu minns jag inte akkurat hva det är om det inte är Esaias, det ständer. Här ständer men att åtje brottnar för fitte. Att det är han som ligger ute, ja. Och jag vet av norsk, jag har hört ofta förr,
norska talare och så att salvelsen bryter åket. Åket, ja. Men det är så satt av förskån. Ta sa jag några firmar som inte säger att jag har hört om att till salvelsen som bryter åket. Till att jag sände fitte. Og åtje, det var jo det som var træla mestje. Som da en rinker her, kanskje av træje. Og det var mestje på tralldommene. Og ikke bare mestje, men eisne det ble brukt og utnyttet. Altså, i for trallen, vi til at trallen skulle bære bilen, som man skulle bære jakken dagen i dagsens arbeid, og jeg er åtje noen. Så, og han slapp ikke av i åtje. Og tralleren var ganske ofte, det som jeg sa firmaer gosser, nere underkommende. Så at her åtje til at dinkla i lukket som lest her, men nu færre som tralleren ser her føyene, ser fitene, som gjør at han vekser. Og han vokster gjør så, nu stender åtje og så brester det. og det at det her salvingen vi hele andan som gjør til at og det kan det så for så vittne selv reisende at det her salvingen til hele andan hente oljen, hente fiten og tog andalig høpen og det tog så avmedelig nek for mitt liv tog at utan til så jeg har faktisk ikke så løsende människas lite av vi så. Jag kan inte säga som Paulus att det är halt något så kunde rösta mer. Nej. Slett inte, ja. Nej. Men det som hade här mycket löva vi Kristus. Och i mer. Ja. Och i daglig denna. Akkurat som hade det kunde bli skuldafri och så kunde leva vidare vid sån här avloppnorna. Ja. Och det som har så stor tydning för mitt liv att det andaliga tror jag att vi har ofta föreställningar om att se om en person har andaliga att det är en tjejlig grå personer som gånger hänger i hötten och kan humor här i livet eller något som helst men testamentet som Bibeln ger av en andalig person slett i rövligt ja och det livet som Jesus talar om eisne i Johannes 16 at det er Guds løyve. At det er hver og himmel og gjør møtes, hver og ta skjønnelige og avskjønnelige møtes. Det er en tanke som kom til meg nå, så sørste det han her. Kan bare nevne nå, jeg kjente at jeg travet det sammen. Og det er at alt løyv er avskjønneligt. Jeg sørste ikke løyve ut her. Etla og i anje. Etla. Ja. Og men det som lever är som lever som vi söker. Och det som har tydningen det lever själv. Att det var verk. Allt alltså alla växter alltså du sårt gräset där grör men du sårt inte lever ut då men du vet att det lever. Och du vet att det människa lever som är uppgångande. Att det är verk. Alltså jag verkar alltså du sårt lever ut då som växter. Ja, du sagst Louis i vaksen. I vaksen. Ja. Altså, jeg vet ikke når det har vært satt, altså. Ja, så ikke hoksa om akkurat det her før, at alt liv er avkjønnelig. Og det hoksa vi ikke om til daglig, og vi møter livende mennesker, men vi sier ikke, og han spyr eisen her i 4 Korint, i øren kapittel her, hvert mennesker veit, hvert og menneskene bor, utan andre menneskene som utøyer. Ja. Så och så för så vi är här alltså ja Luca klarar inte ordentligt att fortsätta där utan att slå det upp 4 och så 2 och så spyr han här han säger kvar människa vet kvar människan bor och andra människan som utgör så läs vet helt ungen kvar i gode bor utan antegods. Och så säger han vi är men vi har inte finns andra hemsens men andan och är från gode. För jag vill veta kvart och är givet av gode. Och tar vi säga ante så ser att eisne luiva. Vi kunde sagt det men vi har inte finns luiva hemsens men luiva och är från gode. För jag vill veta kvart och är givet av gode. Ja. Hade luiva. Ja, hade luiva så allt. En trekvant.
Ja. Altså, det er godt. At det så en standard. Og hatt her det som Jesus inne i, og Johannes særlig faktisk. Men det sørste også i Elias som salva Elisa Ja. til profet. Etter boi i Herrens. Skulle han gjøre det, ja? Jeg kunne se han ta ikke rekna i så langt, ja. Så godt be han færre. Og stedet først, og så kom ravnaner og bør om det. Ja. Og han drakk ur kjelten i her. Og så var han ikke vatt. Det var så torst. Så sier han vi han, jeg har givet en åndsje på om å få det. Og så repte altså. Og så får han her. Og da han kom her, så sa han en åndsje genka og sa han sauna skjermene, brenne. Og han råper av henne, kommer å drekke han. Og hun vendte seg rett til han, og hun frøsne å ta som olje, og et øylat ved olje, og så sindra mjøl. Og nå gjengjør Sanchez sammen, at jeg kan få gjøre det sørste breie. Så har jeg ikke mer. Så kan det være sånn om munnen at det er. Og det er vi så vet for at det er. Så sier han, færre gjør som du sier, men det er livet, gjør mer fisk, så skal det ikke fattes. Altså, det er så gripende. Det er sånn øynløgjen. Så han renner hån og profeter. Ja. Altså. Og hva det hendte? Det er ikke jeg. Ja. Altså, særlig nå, og jeg blir gammel, og at det er ganske dvølgende til herren, og så synes jeg til at jeg som fatakt dømeren gjør det så øde ryk. Jeg tror kan slippe hjelp av tøymon som ikke er av. Og så kommer han, og så ordner alt seg. Og hvis jeg så iver for at til det er vi har lov, ja, jeg kunne vite mennesker opp til. Det er vi har lov til, jo det som er tøytning. Ja. Ja, det er akkurat det. Og det er lov som bor i for en enkel dag, det kommer til skjøntar og uttrykk og i tog som vi gjør og sier. Akkurat. Så og Jesus kom fire at gjøre heimen og lov. Og hvordan vi er? Ja. Altså, alt lov. Ja. Som holdt. Ja. Og særlig at det er jo lov. At det verste at ikke mennesker vet hva vi og en mennesker og så andre mennesker vet det. Og så ser man bare vi så kan helt ikke vite hva vi god er og han andre gods. Og han vil åpenbære han. Altså. Han vil gjerne slippe. Det åpenbære seg i jøkken. Ja. Jøkken mot lov og tøtt lov. Og han vil gjerne slippe at åpenbære seg. Og i tøyne lov som høyrer et eller som ser og i det og kan si det her. Ja. Det er her lov som Jesus kom for at gjøre okkona. Nå er vi midt i sånne høgtøyne som taler om postnar erfarnar og Kristi himmelferd, det er jo like for framman og kvitsåndan eisen, ja. Men, og man kan si, jeg bruker det kulminerer av kvitsånd, ja. Det er ikke jól, det er ikke postjer. Det kulminerer ikke her, men det var nei og pastor. Jesus måtte være født inn som en menneske. Så han som sann og god og satt menneske kunne avtake seg til som ferien kjente han til, som han tog seg via i kapittel 16 til Johannes. Og det var det holdte som han kunne få.
Og jeg skal lukka lesa noen år her ur Aposteln 2 i samband kvitsunda, ta og i hele anden uthelter og alt det, så sier, og folk ikke til undrast, så står Kjem Peter, han sier, nei, hette det som sagt vi Joel-profeten. Ja. Det komst av tog at jeg hilder ved druknar av sødom vinne, ja. Nei, sier han, heser ikke drukner som det halda, det jo 3 timen av den, og det sier klokka 9 om morgenen. Nei, hette det som sagt vi Joel-profeten, så skal være av syste døven, sier God, at jeg skal uthettla av andamøynen iver alt holdt. Sinner og døter tikkar skulle profetera, henne unge tjatikken skulle situasjoner, og henne gamle tjatikken skulle hava dreimar. Altså, nå det ikke bare profeteren som mittelfaltja. Nå anden uthelter iver alt holdt. Altså, alle mennesker kunne få dette her, og eia lot ut, ja. Og oppleva det. Vi at takk imot løyvene som Jesus gjør. Ja, det er akkurat. Det tenkte jeg også på at det og Johannes Heitjana, det han knyter akkurat på i, det som vi åren tar kommer til å komme med. Ja. Hvis du leser herfra, så sørst har jeg sett i misjonene, Ja. så jeg møter jeg tøtninger mitt. Ja. Han sier her, han sier, hvis det ikke fra vers 15, at jeg blir ikke at du skal teka teg ur heimenon, men at du skal varvaita teg fra ytlon. Teg ikke av heimenon, altså ikke av heimenon. Halka teg i sannleikanon, og tøyt sannleikje. Og så sier han, som to hever sendt med i heimen, har vi eisne sendt teg i heimen. Jeg halger meg sjálvan fyrir teg, for at eisen teg skulle være halka og i sannleikanon. Jeg blir ikke bæst for Heson, men eisene for teimon som vi åren tarra koma til trygg av meg, at tei ødel skulle være eit, som to feir erstu mer og ut her, at eisene tei skulle være eit ui okkon, for at heimeren skal tryggva at to sendt meg. Ja. Her einleidjen. Her einleidjen. Slim faster. Ordentlig på plass. Ja. Og han altså. Ja. Og det som gripet så jeg vet her, det to. Altså, skriften sier hvordan to i for god. Altså, det sier tydelig, just kvalitet av bibeltøymannen, hvordan intimt han taler om dette, som vereløyk. Årene for ut av løya og dødja. Altså, han ser fyrir seg, hva det dødja, fyrir han fortapt han høym, hva det avvoksta for å bære, altså, til de som vil jeg trykva. Ja, det akkurat det her som Jesus kommer fyrir å gjøre, og ui øtlesner, ui det her løyvenon som han måtte gjøre fra seg, fyrir å kunne gjøre okkon det, Ja. Hesten einleidjen, altså. Ja. Det en fullkommen enda. Det altså, det å begynne kapitlen, så som vi leste av Jan, ja, så sørst det at etter taler Jesus, han lytter på eisen og til himmelen og sier, Fæger, tøymen kommet, gjør sånn tøyen dørmøten, fire av sånne tøyen kan gjøre det dørmøten. Altså, alt det tema jo i snell. Alltid. Onka til bare han. Alltid fægeren. Og så lærersvinnerne. Og så alt vi som vi gjør den torra. Kommer til trygg var med. Ja. Altså, en del. Først for jeg har det tikk. Nå er det tikk. Jeg har tikk når det er. Det kom fram og en av seg repta. Så det krøp meg til hjertet, altså. Han så tikkniver Jesus. Det kan vi ikke altså øyne, og jeg tenkte øyne på dette første og i 18. kapitlet, hvordan verkers det er. Og da jeg sier sagt dette, altså, sier han, nå råd han, får han ut,
vi lærersveien så innom, om Ketrons løk, her var Orstagærer, og inne i han fører han vi lærersveien så inn. Jotas som svøykan, kjente jo oss stegi, så her kom Jesus ofta sammen vi lærersveien så inn. Jotas hei nu finner vaktene viser og tjenerer fra høvdspresten og fariseren, og kom her vi kjentlån, lampen og våpnen. Vi tar Jesus nå visste alt, og han skulle komme over han, tjekke han fram og si vi tar. Hva er det løyda til dette? Tar svære av honom. Jesus ur Nazaret. Jesus sier vi tar, til Øysne Jotas som svøykan størt seg til ham. Og så kommer det til grøypan dine myntene. Ta han nå, sier vi tar til ta fjorder atretter heldig og fotlet til gjerder. Så det er en veldig makt. Han spurte tar det opp at hva er den løyda til dette? Tar svære av Jesus ur Nazaret. Jesus sier, jeg sier til kun jo, at det er det mer til løyda, så lett er det at jeg er fære. Og etter vårt tar som var så tjånen, som skriften har sagt om, jeg miste ångene av tøymon, som tok jeg med, utenfor teppene sånn. Ja. Så ivergiven av hver til det som nå får fram, som man er til et labi om og i øynløyken og etter ferien og han, og til som skulle dørte gjøre ferien var det i hans her. For det var jo blåve som rønser og fra alle skind. Ja, det er jo en merkelig mat jeg sikrer på. Ja. I alle vanlige og krutje så er det om å drepa så mest mulig av hinene og rønne av vinna sier på tammaden. Og til 4 ganger så vi da akkurat hørt nå som omkant du fyrir så igjen til hemspartiet og i det. Og hese tøyene, ja. Men da så Jesus kommer og skal vinne den største siren av ødlen, den tøtninger meste siren, så er det ikke vi at øye djevelen, at drepa djevelen. Men vi er djeva sitt egna liv. Og så kom vi til ja, men hva er landarmålet uttøy? At han vi er sånn å deia, sikra djevelen. Og et av dem Augustus som ligger uttøy at vi sånn å deia, så har han tidsi til, ja, jeg har ikke noe bedre ord for det, men til halde punktet som djevelen heier ui okkom, altså synden. Han har tidsi til punktet borster, så at djevelen har mist tætje ui okkom. Og missa tætje, det er jo, altså, er du klintra du og missa tætje, ja, så ryk du nye, ja. Så misser du faktisk valgte av situasjonen, ja. Og det var det som hendte til Jesus døye, at synden ble tidsen borster. Og her vi miste djevelen tætje og valgte av okkona. Og det er en underfull sannleik, altså. Og det her at Jesus sier at det var 4 år skulle det genge ut. Altså så størst året som han har sagt, det miste jeg ånkan, og jeg tar imot til å give meg. Som Peter som har svør, draut han nå og høgte til tjenere høvdspressens, og har høyre øyre av honom, tjeneren at Malkos. Da sier Jesus, kom inn etter som tog inn, ja. Da sier Jesus Peter, stikk svør i sløyranar, skal jeg ikke drekke kærligheten, og fæger må inn hever givet mer. Altså fæger må inn hever givet mer. Akkurat. At drekke hentan kærligheten av døds. Ja. Og så kommer vakten her av den kjenn og tjenere jødene, tog nu Jesus og bonte han. Og så førte vi noen til Jerusalem, så. Ja. Men noen der.
det var inte svårare som skulle vinna syren. Så tog han öra och sätter det på att. Och huxa där till. Situationen alltså. Ja. Han som nu ska dodja för i öll. Ja, det han var den enaste som sa det verkliga. Ja. Så vi människor, vi alltså naturliga sucha vi bara det naturliga. Och den naturliga uisarstövn här vill ju vara till att här att Peter har vunnit en lansier här vi har höga öre av. Men Jesus som ser vad allt går ut på, han tänker ser öre på att. Ja. Futchendan. Ja. Och så alltså styrningen hansara. Inte torr. Nej. Det han ger sig ut till torr. Och så färra torr det här. Och vi har någon som tar nu allt torr att bintan och allt det här. Att nu har jag torr valt det alltså. Men det är han som ger för alltså. Ja. Och djävor kvant det är alltså. Det är bara så rykt. Ja. Och det här som verkligen kom efteråt, det var ju det jötska lejarna. Det här som hade givet Judas pengar för att leja tar till hans så att kunde täcka honom. Det är det känsamt allt det där. Han säger visst här och det är ju hans nutche. Han är given blinda sjåna. Att tid sia att tid sucha. Och tror vi syntikar verande. Och då säger du Jan Matteus vi sucha till naturliga sorter. Men eisen som häver vi till andaliga agera kan man säga, alltså till religiösa. Tar sjåva gott på sin mata som var helt skajvare. Ta så sannleiken kommer som Jesus, så skiljer det ikke, og tar klar ikke å fylle honom. Og tar vil helt ta liv av honom, og råkna vi at her på tannmaten, så kom tar få fria. Men det var noe helt annet som stod på spil. Tar dot ikke suttja til at han var i futtjende, det var djevelen og det var myskre. Og den eneste som kunde bjerga dem, det var han som fikk navnet Jesus, så tror jeg at han skulle frelse folk fra synden der. Det så det slett ikke. Men her stender eisene øyla avverst her i 13 og 14, og der får først til Annas vi honom, han var hverfer Kaifas, som var høvesprester til året. Det var Kaifas, og jeg givet gjøt noen teirra, at det var gagnlet at et menneske døye 4 folk. Og ta det ble sagt, ta han sier til, ta var det han, selv om han var imot ødlånes der som hei vi esa gjerra, så var han og i Guds 4-skipan høvesprester. Og som høvesprester, så slapp han å si her profetiske årene, selv om omstøvene og alt taler imot det, men godt, så vi tar seg om senest da, at nøye gav slutt og kattsutt engrer han ikke. Nei. Og godt har sett disse 4 skipene, disse prestatennene som var galtende, inntil han verlig høvespresten Jesus kom. Og han slipper å profetere hett om Jesus, tog at han høvesprester. Ja. Det var gaglet at et menneske døye for folk. Men det som Jesus sier at det at han sier så er det nekk i seitjan her i entan nå. Ja. Hvordan vel og i det fært alt og tog enden av kapitlen sier til at Tordna, jeg har lest at du tog ikke mer av givet dem. For at de skulle være 8, som vi er 8. Jeg og i tøymon, og tog i mer, for at de skulle være fullkomment til 8.
så heimeren skal sanna at du sendt meg, og hever elskat deg som du hever elskat meg. Og det er sterk uttrykk. Teire vil at her som skulle høysne deg, som du giver meg være tjamer, for at jeg skulle søtja dård møyna, som du giver meg, du hever elskat meg, og en heimer var grunta. Rattvise feir, heimeren hever ikke kjent det. Så sier han, men hese hever kjent det, og hese hever sanna at du sendt meg. Han sanna Anna, på en måte. Jeg var ikke så vel til sanna da. Det er det jeg også. Ja, det er sannhet. Og så sier han 26. verset, og jeg har kunngjørt tøymon navn tøyt, og jeg skal kunngjøre tøymon til, for jeg kærløyden i to over elsker meg vi skal være i tøymon, og jeg er tøymon. Så er enda kapitlet. Det er øyelig innelig. Ja. Det er så innelig. Ja. Altså, Ja. kærleiken og til at elsker Ja, alt er. Hvordan kærleiken er det uttalt å gjøre noe? Ja. Vi har lært noen som gjør noe ned. Altså, Ja. han sier her at jeg vil at her som skulle at de som du giver meg være tjammer, for at de skal suttje dård møyna som du har givet meg, tu hever elska meg, åren heimeren var grundaver, og så er det sørste verset, og jeg har kunngjørst heim og navntøyt, og skal kunngjøre heim til, for at kærleiken og tu hever elska meg vi, skal være ui teimen, og i teimen. Ja. Altså, det er så... Altså, man skal si at det er at att kunna säga utfra sån. Ja, men hat är det. Ja. Alltså är det ju yes. Alltså men är kvar halven. Alltså det är mycket personer, det är mycket skapningar. Så som han skulle göra till låta. Mhm. Och han tar samt som är lika och limen där är som lika. Som skulle tjäna kvar öronen. Ja. Nej, jag måste säga att det blev nämnt i en bön och i Bethesda månadskvällt. Det är och vi är snäll. Det var en mer bästa blomma som nämnde det. Och i bön och tar öl innerligt. Han tar sig vid färgen om att det här som hände i samkomne att lika med det brottna i nyret att det gick till grundar men man kunde märka utifrån att det var väglöjka i lika med och hur så stärskor och som det ständer i 17 Korintierbrevet kapitel 4 vers 16 att vi missade inte med om så utvarsmänniskor gånger eller grundar så enter nu just how invarsmänniskor därför det du trångten alltså gänga till grundar viskar och större ivflow vi har fyllning av ord och kvadrarsöken vi tar station känliga för jag men det är känliga Akkurat, ja. det känliga är tøymelet det är känliga av Ja. han nämnde det bönen nu för jag och var en bror jag var uppe här och fortalt om sig själv att han var nere och han kom ut för 2 och möte att jag blev ordentligt sjuk och så att det som var här sen då efter lackna och sjukrabil och här kom då tre människor en lackna och en som korte och så en sjukrasyster och så förde vi in alla sjukrus rödsjukrus och det var handla kött och det var det han var liver och det operera och sätta det i så satt den nu kan stå färra höj men du måste han sätta där vi sa hur jag för alltså på annat än mannen sa hur att det är Lukasson
Men vi har allt så glädje som våra bönnamöte. Till han kommer att låta där vi samkom. Alltså. Till vårt således ögonlöjken. Ja. Alltså han skapte en ögonlöjk. Alltså. Jag måtte röjsa mig upp och pröjsa han för att han var kommen och samkomma för att uttrycka detta och be och be för sig. Det är så vackert. Ja. Ja. Det är alltså och det kan väl inte vara annat. Nej. Det är från himlen och nu. Ja, till främling. Som är kommit till göra och är kom in i Jakob. Ja. Vi hela andan som är given oss. Ja. Och det är det som frälsan gånger ut på, Paul. Ja. Det är primæra vi frälsene. Det er dette her løyve, det avja løyve, som ikke er en spørning om ta, men nu, og eisne ta, men først nu. Ja. Så at vi her, og i sånn her myrska heime, kunne kjenne himmelsens stort ui okkona. Det er eisne det alltid er, som ligger ut til han sier, att han säger i 4 verset, för jag vill att här som är skulle eisne te som du har givet mig vara tjammer, för att tesla suttja dårt mina som du har givet mig, du älskar mig Arn Heimer var grund av. Eisne hetta tala till tøyna nu, och självand eisne ta i allt för fullkomma. Men vi kvar lente till att försöka det fram efter, men hetta är väl inte långt nu. Vi andan som bor i Jakob, så är det här en verklighet. Ja. Jag var inne här i 4 Korint här i 2 ören kapitlet. Och här säger att Arn till som Elias och Johan, ja. Här säger han om till visdomen. Han sier visdom talar vi ta med till henne fullkomna, men visdom och inte är av hesten heime, ei heller av Herren och i hesten heime, taimen og vera til ønskes, nei, vi talar visdom Guds, hin lønta, som dult og vær, og som god framan undan fra evig tøyen, hei atla okkon til dult, henta visdom her ønsken Herren og hesten heime kjent, du kjentar han høttar ikke krossfest herra dultarinnar. Så sier han, vi talar som skriver til som ønske eie her seg, og ønske øyre hårst, og som ikke kommet opp og hjärsta nækars menneska, det som god hever gjørst heimon til reier som elskar han, men okkon hever god åpenbæra til vi andasyn. Og så det han for inna at vi andre rannsakar jo alt da. Og hva menneska var kvart, og menneska bor hos andre menneskans. Men han hever, altså, vi har hva stekka vi kvarst her, at det som han har gjørst reier, reier som elskar han, og så lägger vi bojorna samman ofta. Men han fortsätter att säga, men God hever åpenbära till vi andasyn. Anden rannsakar ju eisen døpte godsa. Så lantar måle og i heimenon i det en som aver, som Kolossebrau sier, Kristus ui okkon, hva under der denne? Det er som Johannes sier sin första brevet och kapitel 2 vers 20 att det var salving för en helig och vita allt. Och så säger han att det inte långt ner att det är vers 20, ja, och så är det nere 20. Men tid salvingen ut till fänko från honom för verande utik. Och det kom nöjtest inte jag näkar lärer tyck. Tog som salven hansar lärer tyck. Allt. Så det satt och inte lägg. Och ververande i honom så som honom vill arstyck. Och nu bad mojne ververande i honom så vet jag han åpenberast kunna vara dirvi och inte vara till skammar för i honom och i kom och hansar. Alltså nu har vi inte varit också voja och i skriften va. Men och vad hette tydningar vet. Och jag har mest till det som är en Lucas som kommer nog i här. Det var 3 kora få en ut. Vi tar inte till att
avmarska okkom till näka som vi talta är nog. Alltså. Ja. Men vi må kan säga nu nog. Tu det är löve, sant? Löve som salva löv. Ja. Det må vara gott löv. Ja, hon. Ja. Att det är öjla stärskor här som du läser akkurat nu. Ja. Att det kan nöjts inte att näga lärare till dem. Som salvingen är. Hon är här. Ja. Ja. Och så också med det här som du börjar vi och Johannes Heitjana. Det som har tydning för oss i det vi är så salvingen är att vi kommer att känna mer och mer. Ja. Och han säger här, Johannes Heitjana, och detta är hitt eviga liv att de känner till en eneste sanna god och han och tusente, Jesus Kristus. Det är det. Ja. Så Nu är alltid vidare komma till ändan. jag alltid där, ja. Att det är gott. Och kvärt är gott, alltså. Känna till en och en sanna god. Han är sänd till Jesus Kristus. Kan du bena på en sån här? Ja, tack för det. Tack för det, saluten, herre. Tack för det, tøyt. Åndfotla ra. Dette raje fra oppe av jeg som til heie. Bæge til at du skapte människan och du lät människorna fattla. Och så gör det ett sånt och fått löst som vi inte har rönt att lät jag kom fylla i så lötna. Så så åren kunde vi ta uttryck vid häva boa att heter det är ju löve. Att det känna han i någon så sanna god och han som du sände Jesus Kristus. Tack för det här. Vi prisar det här och tackar det här. För detta steg för dessa människor som är virka. Och Herre, vad det är gott. Jag är här, tack för det. Sikt några kära öll. Och kära tjona fällavar. Och kära kära bötn och vattna bötn. Och ända länka på bötn. Och sviar bötn. Himmelske färger. Vi tackar allt detta under ett. Och prisar det här och tackar det här. Och i Jesu navn, amen. Amen. Så var det som parsten av Gjerstamal komna enda, og vi færre takka for jokken, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parster av Gjerstamal som heva vere, der kan du finne av YouTube, om du leitar etter Iktos Sjønvarsp. Her som pastoren, han kommer eisen av å være lagt her, og han kommer eisen av å være sendt av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.